тымарсӑр йывӑҫ, Атӑл шывсӑр юхаймасть, сар хӗвелсӗр хӗвел тухӑҫ ҫӗнӗ кун ҫуратаймасть. Ҫӑлкуҫне валакӗ кирлӗ, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхма, пурнӑҫра эсир-ҫке кирлӗ, туслӑ, йышлӑ пурӑнма. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пулӑр хисеплӗ те хаклӑ телекуракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ кун ячӗпе пирӗн кӑларӑм урлӑ саламлама пултаратӑр. Ку эрнере илсе ҫитернӗ саламсем патне куҫма ҫав тери кӑмӑллӑ. Апла пулсан пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар-ха. Анне ҫине пӑхрӑм та сар хӗвел пек туйӑнчӗ. Хӗвелпеле аннене уйӑраймӑн вӗсене. Ҫак ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, ытарайми аннене, ӑш пиллӗ хунямана Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче ҫуралнӑ, нумай ҫул Кӗҫӗн Патреккел ялӗнче пурӑннӑ Зоя Семеновна Каринкинӑна сумлӑ юбилей ячӗпе 60 ҫула ҫитнӗ ятпа чунтан-кӑмӑлтан саламлатпӑр. 60 ҫул та иртрӗ, сисӗнмерӗ, юлчӗ хыҫала. Кил-ҫурт та хӑтлӑ, пурнӑҫ савӑк, чунра та ӑшӑ, эс пуртан, телей те савӑнӑҫ, ӑнӑҫу сана сунатпӑр кӑмӑлтан. Ытарайми аннене ҫуралнӑ кунпа саламласа чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр ҫинчен нумай ыррине калас килет. Вӑл килӗшне упракан савнӑ мӑшӑр, ачисемшӗн ытарайми те юратнӑ анне, кинӗшӗн шанчӑклӑ тус. Эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑрӑн ячӗпе чи ӑшӑ сӑмахсем калатпӑр. Ӑна хӗвелпе танлаштаратпӑр. Аннеҫӗм, тавах сана эсӗ пурришӗн, пире кун ҫути парнеленӗшӗн. Василий Алексеевичпа пӗрлешсе вӗсем виҫӗ ывӑл ҫитӗнтернӗ. Пур ӗҫе те тӗплӗ пурнӑҫлать вӑл. Мӑшӑрне хисеплет, ачисене юратать. Юратнӑ аннеҫӗм. Ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр сана. Санӑн ӗмӗрӳ яланах такӑр та ҫутӑ пултӑр. Телей ҫӑлтӑрӗ ӗмӗр тӑршшӗпех пурӑнас кун-ҫулна ҫутатса тӑтӑр. Пире ӗҫе вӗрентсе хастар пулма вӗрентнӗшӗн чунтан-кӑмӑлтан тав сӑмахӗ калатпӑр, чӗререн юратнине систеретпӗр. Кирек хӑш вӑхӑтра та пирӗн юратнӑ аннеҫӗм яланах ӑнланма, яланах пулӑшма пултарать, пур ӗҫе те тӗплӗ пурнӑҫлать. Вӑл пултаруллӑ ал ӗҫ ӑсти. Тӗрлеме те, ҫыхма та кӑмӑллать. Ҫамрӑк чухне вара пӗр самант та хайлармасӑр мӗн тӗрлӗ тӗрӗ тӗрлесе пире савӑнтарман-ши? Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Зоя Семеновна чӑх-чӗп фабрикине дояркӑна ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Каярах вара колхоза кӗрсе мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех ырми-канми тӑрӑшнӑ. Паянхи кун та аттепе пушӑ лармаҫҫӗ. Кил-ҫурт хӑтлӑхне туяҫҫӗ, ҫавӑн пекех ҫирӗп хуҫалӑх тытаҫҫӗ. Эпир аттепеле аннепе ҫав тери савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Вӗсене иккӗшне те вӑрӑм кун-ҫул, ӑраскаллӑ пурнӑҫ сунатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, паян санӑн юбилей, паян санӑн ҫуралнӑ кун. Юбилей ячӗпе саламлатпӑр чунтан. Шутлани пурнӑҫа кӗрсе пытӑр ялан. Ҫирӗп сывлӑх, хастарлӑх, сунар чӗререн, татӑлма та ан пӗлтӗр укҫа енчӗкрен. Эпир сана юрататпӑр. Пурнӑҫу тӑри сасси пек шӑранса тухакан илемлӗ кӗвӗ пек пултӑр, асамат кӗпери пек савӑк пурнӑҫпа пурӑнсам. Чунтан кӑмӑлтан саламлаканӗсем мӑшӑру, юратнӑ ывӑлусем, кинӳ, пӗртӑванусем хӑйсен ҫемйисемпе. Тӑванӗсем, илемлӗ юрӑ саламӗ пултӑр парне. Ҫут ҫанталӑк хӑй илемӗпе савӑнтарать. Хитре кайӑк хӑйӗн илемлӗ юррипе. Ҫывӑх юлташсем кам мӗнпе пултарать. Эс паянхи кун мана сарӑ чечек пек. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Эрнере пулать пӗрре канмалли кун. Ҫак кунпах каять ман. Ман пурнӑҫ ҫулран ҫул. Ҫулталӑкра пулать пӗрре ҫуралнӑ кун. Пурнӑҫра пӗрре килет 18 ҫул. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хам та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Тен юраймарӑм чуна ҫак чечекпе каҫар. Сан пекки таврара маншӑн урӑх ҫук. Чӗрере ҫак чечеке упраса хӑвар. Сан патне те манӑн урӑх ҫулӗ ҫук. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Нимӗн те ҫук лайӑххи, ытарми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи, пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар ытарми тӑвансемпе, чӗререн ай савӑнар тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Акӑ, хисеплӗ радиотлекенсем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнас тетӗр пулсан, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Хапӑл туса кӗтетпӗр. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Эфирта тепре тӗл пуличчен.